Үтүө киэһэнэн биһиги истиҥ иһирэх көрөөччүлэрбит. Бу кэмҥэ үчүгэйин бу сиргэ биэрии эһиэхэ туох эмит туһалааҕы көрдөрөөрү, сүбэлээри бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, ол аата эһиги күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ хаһан баҕарар эрийэн кэлиэххитин сөп. Ол онно анаан түлүпүөннээхпит, нөмэрэ 42 38 97. Өссө төгүл хатылыам 42 38 97. Дьэ биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит аныгы үйэ биир олус киэҥник тарҕаммыт көстүүтүн туһунан. Бу аҕыйахтык хамсаныы буолар атыннык эттэххэ гиподинамия. Дьэ бу манна хайдах сөпкө хамсанабыт, дьаһанабыт, манныка тиийбэт курдук ханнык оттор көмөлөһөллөрүй, бу туһунан барытынан барытын туһунан кэпсэтиэхпит. Өссө төгүл төлөпүөн нөмерин хатылыам 42 38 97. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, эрийэн кэлиҥ. Онтон бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыахайын таабырынтан болҕойон истэргитигэр ыҥырабын. Толооҥҥо тутум саҕа дохсун бөҕө баар үһү. Өссө төгүл хатылыам, толооҥҥо тутум саҕа дохсун бөҕө баар үһү. Сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына биэһин биэс отутус кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диэн баран тэйэҕит уонна сөптөөх дии санаабыт хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон кыайыылааҕынан буолуоҕа Сөптөөх хоруйу бастакынан ыыппыт биһиги көрөөччүбүт уонна биһиги эрэллээх партнербутуттан Индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык сертификаты бириис быһыытынан тутуоҕа. Дьон он кытаатын сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына биэһин биэс отутус кылгас нөмергэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Дьэ, Онтон бүгүн биһиги студияҕа көрсүөхайын бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппытын биһиэхэ кэлэн олорор эмтиир физкультура инструктора Владислав Геннадьевич Иванов. Дьэ, Владислав, үтүө киэһэни. Дьэ, эппиппи курдук аҕыйахтык хамсаныы, гиподинамия билигин дьэ олус элбэхтик көстөр, тарҕанна диэххэ Тарҕанна. Дьэ, бу ханнык ыарыылары кини бу дьэбээтин кытта соһон аҕаларый? Кини ити ыарыы олох билигин билиҥҥи үйэҕэ олох тарҕанан турар. Оҕолортон хаҕалаан кырдьаҕас дьоҥҥо дылы. Ол ыарыыларга киирсиэҕин иһэп хаан сүүрүүтэ, сүһүөх, быччын, остеохондроз, сколиоз, уойуу оннук киирсиэхтэрин эп Хамсаммакка олордохторуна. Уонна өссө атын холор те уойуу диэн аны сүрэх иҥин ыарытын бартын эмиэ. Уойуу онно да киирсиэҕин сөп. Аҕалыан сөп. Тибат ол аата кырдьык олус элбэх ыарыы төрүөтэ буолуон сөп. Элбэх ыарыы туга буоларын хэп. Сопутствующая буолан хэп. Онтон дьэ билигин де аныгы үйэ те көстүүтэ. Дьэ тоҕо етэргин билигин хамсаныы олох аҕыйах. Хамсаныы аҕыйах. Компьютерга олоробут, төлөпүөҥҥэ маннык дьэ бөкчөччү көрөн олоробут, тутан диэби. Улаханныын, кыралыын. Ото улахан дьоҥҥо бу ордук кутталаах дуу эбэтэр оҕолорго дуу? Хайда инник араарыахха сөп дуу? Араарыахха сөп. Ну, тон билиҥҥи эдэр оҕолорго оҕолору харыстаан оҕолорго оҕолорбутун ханаан кэлэбит буоллаа дии. Билигин оҕолорго үчүгэй үөрэтиэххэ наада. Төрөппүттэр компьютерга олороллорун чаастаан биэрэр буолаллара үчүгэй буолуо этэ. Онно онно хамсаныахтарын наада оҕолор. Оскуола олороллор чааһы быһа дьиэлэрэ кэлэннэр эмиэ компьютерга олороллор. Онно эмиэ дьайыан хэп. Аны уруок ааҕабыт диэн баран уруок ааҕабыт диэн эмиэ араастаан ытыы, тиэрэ маара ытыы, көнөтүк олорботтор, систэрэ бөхчөйөн хаалабыт. Онтон дьэ телефоҥҥа олоробут күнү быһа улаханныын кыралыын. Билиҥҥи үйэҕэ үксэ билин дьоннор туохтара проблемалара онон киирэр хамсамматтан. Аны тиже өр олорооһун аны сыыһа олорооһун эмиэ баар. Дьэ холоро атахтарын үөһэ биле олоппоско таһааран олорууҥун эмиэ ди. Онно эмиэ оннук эмиэ баар аха. Ону дьэти аны холоро үлэттэн таһынан өссө эмиэ ти идэлээх дьоннор дьэ холоро ти суоппардар эмиэ. Суоппардар эмиэ онно киирсэллэр. Кинилэр уһун чааһы олороллор, хамнаабаттар. Хааннара сүүрбэт диэххэ сөп, сүһүөхтэрэ эмиэ үлэлээбэт. Оннук ыарыһах дьоннор элбэхтэр эмиэ кэлэллэр центрбытыгар эмтэнэ. Ол ити эн оҕолорго холобура тугу сүбэлиэҥ этэй? Хайдах дьэ бу мантан харыстанабыт, хайдах дьаһанабытый дьэ төрөппүттэр? Төрөппүттэр тун оҕолоргутун харыстыыр быһыттан бастаан бастатан туран телефоннарын, компьютердарын быдьаан быдьаан диэххэ дэһэ күҥҥэ аҕыйах час режимнаан режим дня диэн баар буолуохтаах. Хаатар өтө били өлүүлээн ди. Өлүүлээн билдиннэр. Эп. Ону тутуһуохтарын наада булгуччу. Оҕо эмиэ өйдүөн наада онтуйун. Чоҕо дьэ биирдэ оттон Үчүгэй буолуо дьаһан. Оны хаатар утуй ханнык эрэ били кружоктаргын иҥин били Үҥкүү үҥкүүгэ да биэриэххэ эчэйиитэ суох спорттар эмиэ бааллар. Ушу диэбит курдук. Онно эчэйиитэ суох туох элбэх. Талыннар, биэрдиннэр, үҥкүүгэ да биэрдиннэр. Оҕо наһаа үчүгэй. Ото ти билигин холорат сискэ ти грыжа иҥин диэн эмиэ элбэх. Ти ити буолла туохтан эмиэ мантан буолуон сөп дуу? Эмиэ интэн буолуон сөп. Ну, билиҥҥи үйэҕэ дьэ бары Инстаграм диэн бараннар кыргыттарбыт ыраары, уолаттарбыт бары дьэ быччым буолаарылар. Пресс Пресс хачайдааһын, ону билбэккэлэр залга тиийэр буолтан обязательно тренердаах үлэлээһин. Эп, ороктор бээлэри түһүнэллэр. Дьэ, дол кэнниттэн дьэ гыргызы бээ буолаллар, протрузия бээ буолаллар. Үчи сыыһа хамсаныттар. Оччо типим үлүбэй олох аңар кырыы тиийдим да биле гиирелары ыллым даҕаны манна гынан барбаппын да хатаммат олох. Бастаан хааҥын сүүрдүөххүн наада, эккин хааҥын ититэн баран биирдэ. Сорохтор дьэ сразу дьэ бу асын дьэ э быччыннанабыт диэби курдук дьэ хаба түһэллэр эмиэ сыыһа. Оннук эди. От эти өсө били качоктар диэбиккэ дылы эмиэ ону маны иһэллэр иҥин дии. Иһэллэр иҥин отто чө барта химия буолун. Ону баар мин баха көрөллөрө болу диибиттен. То бартын эмиэ толкуйдаан хайыаххына. Эмиэ отон кыаллар була били диетолог иҥин сүбэтин иин истэн баран болу да. Диетолог сүбэтин истэн баран оттон ырыа баҕалаахтар 100 бырыһыантан 9 бырыһыана 8 бырыһыана астан тутулуктаах. Онтон дьэ ол сүүрбэччэ бырыһыаны спорт буолар. Билигин бастаан аскытын тутун. Дьэ, Владислав, киһи отон бу холобура аҕыйах хамсаныыттан кэлэр ыарыылаах чэ холобура баар да буоллаҕына дии, эбэтэр хаҥа хаҕаланан эрэр бу ыарыы баар буолла. Киһи оту бэйэтэ эмиэ бэйэтигэр көмөлөһүөн сөп ээ. Көмөлөһүөн сөп. Аха. Дьон араас эрчиллиилэр бааллар дии. Бааллар. Аха. Бүгүн биһиги дьэти арыы киһи дьиэтигэр бэйэтэ оҥоруон сөптөөхтөрү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөхпүт. Көрдөрүөхпүт. Аха. Биһиэхэ көмөлөһөөччүлээхпит Дана. Кини дьэ кэллэ. Кини көмөтүнэн дьэ биһиги бу эрчиллиилэри көрдөрүөххэйин дии. Дьэ, туохтан саҕалыахха нааданый Антан саҕалыахпыт диэн биһи сүһүөхтэрбиттэн саҕалыахпыт. Тарбахтан үөһэ тахсыахпыт, тарбахтан хаҕалыахпыт. Сүһүөх быччын хаан сүүрдүүтүгэр олох наадалаах эрчилиилэри көрдөрүөхпүт. Хаҕалыаххайын да. Илиибитин уннубут, быччыммыт күүрэн туруохтаах. Дьэ маны тарбахпыттан хаҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Маны иккитэ оҥоробут, иккитэ подходтуубут, онтон дьэ тарбахпыт кэлэр. Тыгыы диэн баар, эрчиллии. Тарбахпытын бартын тыгыталыахтаахпыт. Бу указательный тарбахпытын бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Ону билин кыра тарбахтан барабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Илиибит сылайбыт буоллаҕына илиибитин ынньатан биэриэбит. Итиннэ дьэ күүскэ туох баарбытынан дьэ били Туох баарбытын дьэ бу ыарыыбытын тыгар курдук дьэ тыгар үүрэр үүрэр кэриэтэ тыгатылыктаах. Хороктор сыыһалара дьэ манны дьэ бу тыгар Мээнэ били холбуу тутан холбуу тутпатка именно тыгыы диэн буолуохтаах. Онтон дьэ бу веер диэн эрчиллии баар кыра тарбахтан дьэ хомуйдубут и хутурукка тутабыт. Эми хараттыбыт, дьэ эми хомуйдубут. Эми хараттыбыт, кыра тарбахтан хаҕалаатыбыт, аҕыстыыта оҥордубут, дьэ онно улахан элбэхтэн барабыт. Эми хомуйдубут, сараттыбыт, хомуйдубут, сараттыбыт. Дьэ манна тарбахха бүтэһик эрчиллиибит дьэ тарбах ууну ыспыт курдук тарбахпытын быраҕаттыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Онон билин сүһүөхпүтэр кэлэбит, тарбахпыт эрчилиитэ бүттэ. Илиибит көнө, ытыспытын көнөтүк, дьэ уонна ытыспытын сабан барабыт. Биир, икки, иһирдьэ киллэрэбит, үс, Бэйэбит диэки тардабыт дии. Бэйэбит диэки тардабыт, иһирдьэ киллэрэбит. Алта, сэттэ, аҕыс. Онтон дьэ төптөрү таһаарабыт. Ара, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Эмиэ аҕыстыыта. Аҕыстыыта барабыт. Дьэ уонна бу ытыспытын ууннубут. Онон ытыспытын дьэбээбитэ тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Унса ыыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, Этте аҕыс. Илиибит сылайбыт буолан, илиибитин сылайбыт. Итини же барытын быччыҥнарбытын барытын Быччыҥнарбытын барытын күүрдэбит. Күрдэ күрдэ маны Күрдэ күрдэ оҥордохпутуна быччыҥбыт таһыйтан барар. Дьэ дьэ дэһик эрчиллиибит сүһүөххэ турукпутун туттубут. Дьэ манна эргитэн барабыт иһдьэ. Эмиэ олох полный круг оҥоробут. Аҕыста да оҥордубут. Төптөрө бардыбыт. Эмиэ аҕыстыыта оҥордубут. Дьэ ол кэннэ тоҥолохпутугар кэлэбит. Тоҥолохпутугар кэлэбит илиибин уонна уурдубут. Онно уонна иһирдьэ киллэрдибит. Эрийэн. Эрийэн иһирдьэ киллэрэбит, аҕыстыыта киллэрдибит, төптөрү таһаардыбыт аҕыстыыта эмиэ. Дьэ уонна упражнение оҥоруохха наада күн күн ахсын. Бу сүһүөххэ үчүгэй олох эрчиллиилэр дии. Быччыҥҥа хаан сүүрдүүтэр олох үчүгэй. Барытыгар. Барытыгар үчүгэй. Биһиэхэ дьэ билигин сүһүөх ыарыылаах киһи буолунай буоллаҕа ээ. Биһиэхэ особенно биһи тымныы дойдубутугар диэххэ сөп, саха сиригэр сүһүөх ыарыылаахтар наһаа элбэхтэр. Да мин билиҥҥи үйэҕэ эмиэ хамсаматыттан эмиэ сүһүөх ыарыы эмиэ Барыта тэҥҥэ дьайан турар. Барыта дьайан турар. Дьэ салгыы ханнык Дьэ салгыы дьэ баанньубут дьэ сүнньүбүт ыалдьыбыт диэн айдаан куйдаан бээ буолабыт. Хайдах хамнанабыт диэн буолар. Ол иһин санныбытын үөһэ таһаарабыт бастаан. Бардыбыт биир, икки төптөрү уурдубут. Барахпаппыт. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Маны эми иккилии оҥорон бараммыт, санныбытын билин аллара тардыбыт. Ол тардыар иннигэр санныбытын үөһэ кыратык көтөхтүбүт. Дьэ уонна аллара тардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Ол кэннэ дьэ сүндүбүт сүндүбүтэр киирэбит. Эмиэ ытыспытын астыбыт. Ытыспытын астыбыт. И иһирдьэ киллэрэбит санныбытын. Ытыспыт сабыллар. Санныбытын хүтэрбэппит, төптөрү уурабыт. Икки. Ытыспыт аһыллар. Үс, түөрт, биэс, алта, Эттэ. Аҕыс. Аны билин санныбытын кэннигэ бараҕабытыр, ытыспытын саптыбыт. Санныбытын кэннигэ барахтыбыт, ытыспыт аһыллар. Лаппаахларбыт холбоһоотулар. Мааҕын оҥорбут эрчиллибит төптөрү курдук дии. Анныбыт, анныбытын үтэрбэппит, төптөрү аҕалан уурдубут, ытыспытын саптыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Уонна дьэ кыргыттар хаамый проблемный зоналары манан крылья диэн бар дии. Онно мен упражнение көрдөрөм. Кэтакка барахтыбыт. Владислав, биһиги бу эрчилиилэрбитин кылгас тохтобул кэнниттэн өссө халгы оҥоруохпут. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу олус туһалаах эрчиллиилэр реклама кэнниттэн хайаан даҕаны биһигини кытта буолаары. Күндү көрөөччүлэрбит үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө, истэ олороҕут. Бүгүн биһиги кэпсэтэбит аҕыйахтык хамсаныы туһунан, гипподинамия туһунан. Дьэ бу мантан хайдах харыстанабытый, хайдах бэйэбитигэр көмөлөһөбүтүй, ол туһунан кэпсэтэбит. Биһиги нүөмэрбит 42 38 97 би ыйытылах буоллаххытына эрийэн кэлиэххитин сөп. Оны биһиги сымыс оонньуубут салҕанан барар, таабырыны санатарбын көҥүллээҥ. Толооҥҥо тутум саҕа дохсун бөҕө баар үһү. Толооҥҥо тутум саҕа дохсун бөҕө баар үһү. Сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына биэһин 5 33 кылгас нүөмэргэ жизнь диигит тэйэҕит, уну суруйан хоруйгутун ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиги көрөөччүбүт, биһиги эрэллээх партнербут Индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык сертификаты бириис быһыытынан тутуоҕа. Биэһэн 5 33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит тэйэҕит, уну суруйан ыытан кэбиһэҕит. Биһиэхэ эмтиир физкультура инструктора Владислав Геннадьевич Иванов кэлэн ыалдьыттыыр олус интириэһинэй туһалаах дьэ эрчиллиилэри биһиги биэриибит саҕаланыыта көрдөрдүбүт, дьон кыайбытын салҕыы көрөбүт. Владислав, дьэ билигин ханнык эрчиллиилэри оҥоробутуй? Эрчиллиибитин сүнньүбүтэр тиийдибит, санныбытыгар оҥордубут. Дьэ сүнньүбүтэр кэлэн илиибитин кэтэххэ быраҕабыт. Дьэ уонна тыыммытын эҕэрийэбит, муннубутун эҕэрийдибит. Дьэ тыыммытын айахпытынан таһаарбыт кэмигэр кэтэхпитинэн кэннигэр быраҕытыбыт, илиибит ыыппат. Өсөһөр дии? Өсөһөр. Бардыбыт. И выдох кэмигэр кэтэхпитинэн кэннигэр бараатыыбыт, илиибит ыыппат. Салгыммыт бүттэ, тохтуубут, сынньатабыт. Онтон эмиэ тыыммытын эҕэрийдибит. И таһаарарбытыгар кэтэхпит кэннигэр бараатыбыт, илиибит ыыппат. Аны биэстэ оҥорон бараммыт, Сүнньүбүтүн сүүспүтүгэр аҕалабыт илиибитин. Күүскэ уурдубут, тыыммытын эҕэрийдибит муннубутунан айахтан таһара кэммитигэр иннин диэки бараатыбыт, илиибит ыыппат. Өссө биирдэ оҥордубут. Выдох. Вдох. И выдох. Маны ми бэстэ оҥорон бараммыт, чэчиҥэбитигэр аҕалабыт. Илиибитин Эмиэ тыыммытын эҕэрийдибит. Таһаарарбыт кэмигэр туора бараатыыбыт, илиибит ыыппат. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Биир иккибит араҕаллыбыт. Эмиэ тыыммытын эҕэрийдибит. Аарарбытыгар туора бараатыыбыт, илиибит ыыппат. Вдох и выдох. Дьэ манан сүнньүбүт киэнэ бүтэр. Ото чэ аны маннык эрчиллии бар. Эрчиллии да диэххэ тугуна. Маны дьэ эргитэ бүтэ моонньубутун. Моонньубутун моонньубутун эргитэр эргитии дьэ билин да телевизорга мен көрдөрөллөр. Физкультура да буолан дьоннор дьэ эргитэн бараллар үөрэ-көтө. Хаҥас өттүгэр хаста, уҥа хаста диэбит курдук ти. Эргитии бөҕө буолабыт. Сүнньүбүт да үөрүөх курдукпут. Босхолонно диэханыыбыт. Ону билиҥҥи үөрэҕинэн иччи олох көҥүллэммэт инди хамсаныы. Ону аһара баҕалаах буоллаххытына олох кыраннык хамсатаҕыт. Кыраннан ол оннугар да бу көрдөрдүм. Иннигэр кааҕылдыбыт, кэннигэр ыыттыбыт, сүүспүтэр ыыттыбыт туора. Оннук оҥоруохха наада. Оннук. Ити эргитэр дьол кутталлаах. Эргитэр дьол кутталлаах. Тоҕо биһи маны тымырдарбыт диэн бараллар, ону биһи наабыры баттан кэбиэппин. Ичи ичи эрчилдииннэн өссө куһаҕан оҥоруохпут деп. Били эмтэнээри өссө Эмтэнээри өссө эчэйиэхпитин Сөп. Дьэ, аны өссө билигин салгы ханнык эрчиллиилэри көрдөрөбүт? Салгыы бу сис ыарыыта бар элбэх. Аны онно муостаа көрдөрүөхпүт. Умса хатабыт. Дьэ манна би түөккэ дылы түөспүтүн көтөҕөбүт. Төһө кыалларынан үөһэ Төһө тоҕулар кыалларынан үөһэ, лапаахларбыт холбоһоллор, атахпыт тэҥҥэ үөһэ бииргэ барар. И эмиэ түөккэ ылы тутабыт биир, икки, үс, түөт төптөрү курдубут. Исходное положение. Манна эмиэ тыын эҕэриэн баран оҥоруохха сөп. Дьэрэ бардыбыт эрэ Түһэригэр таһаарыахха. Вдох и выдох. Маны эмиэ 5-6 подход оҥордубут, илиибитин туора ыыттыбыт, утурукка тутабыт и эмиэ үөһээ таҕыстыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, төптөрү курдубут. Эмиэ төһө кыалларынан Эмиэ төһө кыалларынан оҥоро Төһө кыайарынан дии. Кэтэхпитин кэнниэ бараҕа хатаабаппыт. Умса көрө Умса көрө хатыыбыт. Эрэ ону илиибитин уурдубут. Иннигэр. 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 Уурдубут. Уонна илиибит атахпыт тэҥҥэ үөһэ таххаллар. Бардыбыт эрэ биир, икки, үс, түөрт төптөрү уурдубут. Бэс, алта, сэттэ, аҕыс. Маны эмиэ аҕыс тоҥоруохтаахтар. Бу манна буолана алталыы биэстии түттү подход наһаа буолуохтаах. Сылаалаах баай буолуох Сылаалаах буолуон Оннооҕор киһи көрөн олорон дии. Мин түөт алакка турабыт. Түөт алакка туран бараммыт дьэ биир илиибитин көтөҕөбүт, онно атахпытын. И маны тутабыт эмиэ түөккэ ыллы. Биир, икки, үс, түөт. Төптөрү уларытабыт. Себидде. Биир, икки, үс. Аны хаҥас илиибитинэн уҥа тахпытынан дии төттөрү. Төптөрү оҥоробут. Бу манимет түөттүүтэ подход оҥордубут. Дьэ онно куоска дьон упражнение бар. Ону бардыытча бөхчөйдүбүт. Илиибит чугас соҕус. Көхсүбүтүн дьэ үөһээ таһаараатыбыт. Үөһээ таһаараат. Төгүрүк төһө төгүрүк точонон ордук Төһө төгүрүк тонон ордук. Илиибит өссө чугас буолар өссө ордук буолуо Биир, икки, үс, түөрт. Дьэ манна билин кэдириэбит. Кэдириэбит саҥана манан кэдирийии. Аны аллараа түһэ хатыыр курдук буолабыт олаата дии. Лаппаахыл холбоһор, төбөбүт аллараа көрөр. Эмиэ түөттө оҥордубут. Бу кэннэ дьэ эмиэ түттүүтэ оҥорон бараммыт дьэ тилэххэ олордубут. Уонна илиибит умса барабыт. Тарбахпытын тардыһа атыыбыт, тааспыт миэстэтигэр хаалар. Иннин диэки били Иннин диэки, мин диэки кэлэ тарбаҕынан тиийэ сатыыр, түөттэ оҥордо, мин туора барар. Туора баран растяжка растяжка диэн буолар аха бу. Бу дьиэҕэ киһи ханнык баар киһи оҥоруон сөп. Биһиэхэ маннык дьаҕыстарбыт да оҕолорбут бары бииргэ оҥороллор. Билин туора бардыбыт. Төттөрү кэлэр да миэстэтигэр. Оны туора бар. Да кырдьык итиннэ били тоноҕос уҥуохтара дьаллаххан сыах курдуктар дии. Хаһан да хамнаматах дьоннорготтон ыарахан буолуо, күнэ оҕордохторуна бэйэлэригэр үчүгэй буолуо. Отон ха баҕар ол тута алтата оҥордубут диэн буотах буоллаа дии. Аҕыйахта оҥорукка хэп адекватное лечение диэн буолуо. Онтон бу тугунан түмүктүөхпүтүн нааданы холор Түмүктүүр буоллахпытына билин дэ чилдиибитин оҥордо оҥорон бараммыт билин сэмэй сытабыт. Хатабыт Билин көхсүгэ хатабыт. Тиэрэ хатабыт. Тиэрэ хатабыт. Дьэ манна бу упорун слактя ладонь диэн буолар, упорун кэтэххэ буолар, түөскүн көтөҕөҕүн. Вот. Бу же сколиозка сүнньүгэ наһаа упражнениялар эрчиллиилэр. Эми төк тылы тутабыт, төптөрү ыттыбыт. Маны оҥорон бараммыт, бу сиспитигэр кэлэбит. Сиспитин көтөҕөбүт. Таас мантайбыт хаалла, сиспит көтөҕөлүннэ. Манан эми төк тылы оҥордубут, эми ыттыбыт. Эми атахпытын токурутабыт. Эми тааспытын көтөҕөбүт. Түбүт. Эми төк тылы тутабыт. Эмиэ бу оччо эрчилиинэн түмүктүөххэ сөптөх олоро дьарыгы. Түмүгэ элбэх өрө Ото дьаһалайдаҕына кини эмиэ хайда маннык гынары? Алайдаҕына оттон тыынан биэрэр. Тохтоон ылыан сөп Тохтоон ылыан сөп. Олох тохтообокко бу маннык дьэ хупту оҥоро турар диэн буотах буолаа дии. Кини төһө Эмтиир физкультура диэн олох атын. Спорту кытта сибээстээх да буолар биһиэнэ барыта аадьы оҥоһуллуохтаах. Киһи тубээтин кыаҕын холура билэн билинэн оҥоруохтаах. Билинэн оҥоруохтаах күүрбэккэ тыынан тыынара хаамыт наадалаах диэххэ Тыынын хайбакка Тыынын хайбакка оҥоруохтаах. Аха. Ото бу эрчиллиилэри оҥорорго сүрүн быраабылата чоҕуна этэн кэбиһиэххэ тыыныы диэтин да өссө туох буолун төбүй? Тыыныы оннуттан ичи подходтаргын оҥорорго наһаа оҥорумуохха наада. Киһи бэйэтинэн хайдах кыайарынан оҥоруох. Кыаҕын таһынан Кыаҕын таһынан барбакка. Оччоҕуна кыраттан хаҕалаан элбэтэн иһиэххэ сөп буоллаҕа. Элбэтэн иһиэххэ сөп. Оны типте ыалдьа сылдьан иин колор дьоннор тумулуу иҥин сылдьан баар оҥороллор буолуо ол хэп ту сыыһа дуу? Ыалдьа сылдьар киһи көтүтү уохтаахпын диэн. Көтүтү уохтаахпын көтүтүөххэ сөп. Ыалдьар киһи оттон оҥоро сытпат буоллаа эмтэниэн наада. Ну ытааран да оҥоруохха сөп. Тарбахтарын оҥоруун сөп, көрдөрбүт курдук. Ытан да оҥоруохха сөп дии. Вот эти Владислав эйиэхэ бу элбэх дьон кэлэн эмтэнэр дии. Элбэх дьон кэлэр. Ордук бу билигин туох ыарыылаах дьоннор те элбэх элбээтилэр. Аха, үксэ остеохондроз, сис ыарыыта элбэх, сколиоз элбэх, сүнньү ыарыыта элбэх. Дьэ оннуттан билигин да эчийии диэн тостуу элбэх, халтараан буолан турар, үксэ оннук. Ото хаамай тугу болҕомтону уурарга ол хамсамматтан ыарыытын элбэх. Дьон хамсаныахтаах диэн. Ааха, оннук ити. Ото били хамсаныы олох төрдө, доруобуйа төрдө дииллэр дии. Оннук диэн аха. Ото ти эчэйии элбэх диэтин. Дьон ити уҥуох иҥин сыыһа оһоор иҥин онно ти эмтиир физкультура эмиэ көмө буолар дуу? Уҥуох сыыһа сыыһа оһуута билигин аҕыйах. Урукку кэмҥэ баар буолан эбит. Билигин билиҥҥи медицина инни диэки бардаҕа дии. Инник туохтар аҕыйахтар. Онто ти улахан да дьону кытта эн үлэлиигин, кыра оҕону да кытта, ону ти эрчиллиилэргэр туох эмит уратылаахтар дуу? Кинилэргэ холобура ти саастарынан дии? Уратыта суох. Ол диэн биһиэнэ эмтиир физкультура эмиэ эппитим курдук аадьы оҥоробут, ыксала суох, эми көрөн тураҕын киһигин атыыр да хатаабат дуу, тугу эрэ эбиэххэ эп, тугу эрэ көҕүрэтиэххэ. Онтон дьон били туохха ордук сыһар холобура ти мааҕын эппиппит били эмтэнээри хата төттөрүтүн били эчэйии диэбит ылыан сөп ити ордук ханнык ити эрчиллиигэ холор туох сыһаны оҥорортон тахсыан сөп Сыһаны оҥороллор диэн ити залга киирэнэр ити эппикки курдук гиирэ гиирэ көтөҕөллөр, эмискэ баҕайы диета олороллор. Дьэ онно дьэ хайахтарын сыһыахтарын сөп. Ата дьэ бу эмтиир физкультура диэн кыдьа олус үчүгэй хайысха быһылаах дии кэскиллээх. Билигин дьэ хаҥа дьэ дьон өйдөөн эрэр эмтиир физкультура диэн баарын туһалааҕын. Ол иннигэр оттон спортсменнар да кэлэннэр сэниэх курдук буолаллар. Онтон дьэ көрдөрөн оҥорон бардахтара дьэ өйдөрүгэр киирэр. наадалаах эбит диэн. Оннук. Ото дьэ хас эттибит тибиле эдэр эдэр да сылдьар, оҕо да сылдьар, кулар хаастаах да дьон ону төһөлөрүгэр дылы бу дьэ бу манна эмтиир физкультура кэлиэхтэрин сөбүй? Туох да бэтэр Оо, таһаастарыта тутулуга хачча хуохту. кэлэллэр. Ото яха жаһамый кыдьаҕас ыйын дьон төһө саастаах кэлбиттэрий? Аамый дьэ мин саас тоҕуһунчалаах аха тоҕуһунчалаах Тоҕуһунчалаах. Тоҕуһунчалаах кэлэннэр оннооҕор сиргэ оҥороннор оҥороллор үөрэ-көтө толлубаттар түһүнэн иһэллэр. Ааха. Дьэ ти кыдьык саамай сүрүнэ быһылаах ти. Толлубакка кыдьык бэбэр бу наадалаах диэн доруобуйабар туһалаах буолуу диэтэхтэринэ диэтэхтэринэ киһи оҥорор. Куттаммакка ылсыахтарын сөп дии. Дьэ Владислав Геннадьевич бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар олус дьэ туһалаах эрчилиилэри көрдөрбүккэр мин улаханнык махтанабын. Дьэ уонна бу олох кэскиллээх үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ ол гынан баран оттон эйиэхэ кэлэр киһи аҕыйаатын ээ дии. Доруобай киһи элбээтин. Доруобай киһи элбээтин. Сөп дьэ сөтөгүл махтанабын. Көрсүөххэ диэри. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы биэриибитигэр аны бу хайдах эмтэнэр туһунан кэпсэтиэхпит. Биһигини кытта буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөөҕүт. Бүгүн биһиги кэпсэтэбит аҕыйах хамсаныы содулларын уонна дьэ хайдах биһи бэйэбитигэр көмөлөһөрбүт туһунан. Бүгүҥҥү ыалдьыппытын көрсүөхэйин Любовь Васильевна Слепцова, кини фитотерапевт. Любовь Васильевна, үтүө киһэнэн. Үтүө киһи. Аа, дьэ биһи бүгүн кэпсэтэбит ити аҕыйах хамсаныы содулларын, ити ханнык ыарыылар иҥин аҕаларын туһунан дии. Оннуттан дьэ бу биһиги оппут дьэ көмө буолар да маннык ыарыылаах дьоҥҥо. От туһунан, тобук туһунан. От туһунан дьэ бу сүһүөх ыарыыларыгар иҥин дьэ холобура киһи хайдах бээтигэр көмөлөһөрүй? Билигин алдьархай киэҥник бу кэнники ыһылларга тарҕанна сүһүөх ыарыта, ол ордук тобук ыарыта. Ону дьон туох диэн икки тугу термини буккуйаллар артроз, артрит диэн. Ээ, аһаа дьэ туох уратылаахтарый? Майгынныыллар аһаа. Уратыта диэн артрит диэн туох суставтар сүһүөхтэр воспалительный процесс буолан саҕаланыыта буолар. Ол син туохтук ааһар. Онто артроз диэн бугатын холобур хаамый тобукка эрэй дьон хаампат игин буолан хаалаллар. Ол тобук хрящ диэн хатан да бүрүбүөттэммэт онтугата барыта буорту буолан алдьанан туохтарыгар өҥүргэхтэрэ ол бу барыта хайаҕастарданан уонна ити синовиальная жидкость диэн эмиэ убаҕас буолан били үчүгэйдик туохтаабакка хойдон туохтаан киһи хаампат буолан халар или хамсаатаҕына алдьархай күүскэ болевой синдром буолар да турба тигин буолаллар ону отон мин врач да буолбатахпын невропатолог ревматолог да буолбатахпын норуот эмчитинэбин уонна бу боростуой ньымаларынан эмтээн оннук ыараханнык ыалдьар дьоҥҥо көмөлөспүт түбэлтэлэрим балайым элбэхтэр. Ол туһунан этиэм буоллаҕа дии. Дьэ, тугу туттаҕыный дьэ? Холобура биричиинэлэрин да этиэххэ бу билиҥҥи статистика тэринэн хүрбэ биэс саастаах дьону опростаабыттара барыларыгар ити артроз кырытык буолан эрэрэ биллибит. Сибикитэ баар буолла. Биэһин бырыһыаҥҥа биллибит. Холобура үс киһиттэн биэһиҥҥэ, биэһинэ иһин доруобай эбит. Ото алтон хаас кэнниттэн адьас бар киһи барыта оннук туохтаах курдук буолбут. Биир эмит киһиэхэ уоха эбит артроз бэлиэтэ. Аны мин туохтуохпун баҕарабын ити тобук ыарыыта хаамыл улахан сибээһэ быар быар диэн уоргаммыт Гиппократ этэринэн номер один да уолтатынан уоргаммыт мөлтөөтөҕүнэ улаханнык мөлтөөтөҕүнэ тобук ыалдьан кэлэр. Онон тобук кыратык да ыарыйдаҕына биһи сразу баҕар туох врач туохтуох оҕону бэйэбит сразу быарбытын диагностикалатан анализтатан көрөн уонна быарбытын эмтээн киирэн барыахтаахпыт. Мин холбура практика бар туох улуучайдар бааллар. Үс ый саха сирин отторуттан оҥоһуллубут печень диэн Биэс или сэттэ оттон оҥоһуллубут туоҕунан үс ый эмтэнэн баран тобуктара ама буолар, сорохтор торуоскаларын да быраҕаллар. Оннук случайдар бааллар. Тулуйан уһуннук эмтэммит дьоннор. Ити быардарын көрүммүттэр Аха, быары, ол иһин быартан хаҕалыыгын ити эмтэнээһини. Отон бу буоллаҕына последствиета буолар бу тобугун ыалдьара да, онно болевой туоҕун. Быары причината быарга, тон общий причината обмен веществ барыта буорту буолан аха сыыһа били уже гиподинамия бут эмиэ киирэр уонна психологическай настрой стресстарга биһин аха улаханнык хомойон туохтаан холобура благодарная уохпут олохпутугар да аччыктаабаппыт да хайаабаппыт да ол үрдүнэн наһаа айманан айманан эмиэ буортун оҥоробут эт-хаан хатарыйар быар то быартан через тобуктарбыт Уонна холобура ити физический ити гиподинамия диэн тобук ыарыыта ыарыытыгар туһалаах хамсааһыннар ити хаамааһын, простой хамааһын, сүүрүү буолбатах скандинавская диэн скандинавскай хаамыы аха сөтүлээһин алдьархай үчүгэй уонна велосипедынан ити көрүҥнэр абырыыллар биһи атахпыт туругар тобукпут биһи холобура Сылдьар үйэбит тухары хаама сылдьар дьолго тиксэрбитигэр. Уонна аны аһааһын туоҕа дьэ баар манна. Артроз улахан оруоллаах буолуохтаах. Улахан оруоллаах. Гигиена питания диэн сыыһа-халты аһыырбыт. Конечно, хаамый бастакыта аһары аһааһын. Ас дэлэй бу Саха сиригэр туох да биллэ илик аччыктааһын диэни билбэппит. Баҕар сорох дьоҥҥо оннук баара буолуо биһи ону көрбөппүт. Билбэппит да. Аччыктааһын диэни билбэппит. Аны бу астартан хуох гыныахтаахпыт. Тобуга проблемаламмыт киһи ливерная колбаса диэн. Ол аата истэн-үөстэн оҥоһуллубут халбаһыыны, быары, аны туохтары сардельки, шпуроты уонна сельдь диэн консервэлэри уонна эмис сыалаах сибинньэтин хуох гынабыт. Уонна животные жиры диэни. Уонна хааччахтанабыт острайы, соленые уонна консервэни хааччахтанабыт Кыччатабыт те улаата? Кыччатабыт, аха, туу иэхпит адьас барытын туохтаатахха. Уонна биир маннык этээри гынабын да дьоҥҥо барытыгар холобура аппетит суох буоллаҕына, особенно кыра оҕо кыыл кыыл төрүт аһыаһоҕа ыалдьыбыт ыт хайтах да туохтаатаххытына аһыа суоҕа. Интуицията оннук киһи холобура тоҕо аппетита суох буолар. Ол аата этигэр хааныгар туох эрэ обострение буолаары гыммыт, в том числе артроһугар, ханнык эрэ органнарыгар. Оччоҕуна били туох баар энергиятын ыарыыны утары ыытыахтаах. Ас буһарыгар алдьархай энергия барар. Ол иһин аппетит сүтэн халар. Ону аҕыйах бириэмэ аппетитин суох буоллаҕына аһааман диэн ыҥырабын. Кыра оҕону күскүтүнэн аһатыман. Аҕыйах бириэмэнэн үчүгэй байтак аһыыр буолан кэлиэҕэ. Кыратык аччыктыы түһүөххэ Аччыктыыр обязательно. Аччыктыырга кыралаан үөрэниэххэ наада. Потому что кыһалҕа кэллэҕинэ оннунан да эмтэнэр балаһыанньа буолуоҕа. Особенно среда уонна пятница диэҥҥэ боруобалаан убаҕаһынан эрэ сылдьарга кыралаан эмиэ үөрэннэххитинэ бэйэҕэ табарыныаххыт. Ол аата баас диэн уу уонна те Это питье диэн ээ утаҕы чээйи гин ону можно да аһааман да толуйан Ото суорат деген онно киирэр да курбааска суорат хуох ас курдук уже киирбэт. Любовь Васильевна, билигин кылгастык тохтуу түһүөххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, мин санатабын, биһиги сымыс оонньуубут эмиэ салҕанан барар. Бүгүҥҥү таабырыны санатыым. Толооҥҥо тутум саҕа дохсун бөҕө баар үһү. Толооҥҥо тутум саҕа дохсун бөҕө баар үһү. Сөптөөх хоруй билэр буолаххытына биэһэн 5 33 кылгас нөмергэ «Жизнь» диигит тэйэҕит, уну суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон кыайыылааҕынан буолбут биһиги көрөөччүбүт «Индустрия спецодежда» маҕаһыынтан Бу маннык сертификаты бириис быһыытынан тутуоҕа, кытаатын сөптөөх хоруйу ыытын. Дьэ, Любовь Васильевна дьэ кэпсэтиибитин салҕыахха. Дити аспытын аха. Ас туһунан тететтим аха. Аһы хааччахтана хоҕус уонна хорох көрүҥ астары иһиэбэккэ уонна аппетит суох буоллаҕына аһаабакка тем более аппетит суох Күскүнэн аһаама бэйэн даҕаны оҕоҕун даҕаны күскөр ол симиме диэн Туох да буолбаккын аха. Аны буолла дьэ тугунан эмтэнэбит диэн биһиэхэ кальцийбыт уҥуохпутугар кыайан барбат. Хотя биһи кальций препаратын аптекаттан ылан туохтаан көрөбүт, онтукабыт хата онно-манна камень туох буолан үөскүүр. Аны народная медицина опытыттан хантан биһи үчүгэй кальций ылан именно уҥуохпутугар тиийэн уҥуохпут били туох буолан. кытаанах үчүгэй буоллар. Кыратык оҕонно хаайы тостон хаалбат Ол аата испиппит кыраны тиийэн наада дьи кальцийбит оччоҕуна ол эмтиир сиригэр ди. Ханнык источниктан тиийэр эбит? Эми биһи практикабытыттан. Ханнык? Биир источник эти хымыт хаҕа, скорлупа яичная диэн. Оннугу иһэр дьон хороҕор остеопороз показатели улучшается. Хымыт туоҕун буолла хатан хаалбыт сымыс скорлупатын пленкатын хуох гынан баран кофемолканан бороһуок гынаам иһэ. Бороһуок гынаам. Блендерынан даҕаны эбэтэр Тугунан баҕарар хахалы толкуйдаан да хайтах баҕара бытарытан порошок гынаам иһэҕит. Ол ол гынан баран күҥҥэ иккитэ чайнай ложка аҥаарын иһэҕит. Ити улахан киһи. Улахан киһи оҕо арыы кыраны толкуйдаан арыы улахан да буолла улахан куһаҕан оҥоруо и водой запиваете онон туохтаам иһэҕит. Аны биир бу кунжут диэн бар бу ровно биир отдон Кунжут диэн атыгы бар буолар эрэ. Семечкэлэр эди? Аха, да. Кунжут семечке. Сорно үүнээйи. Средняя Азияга Кавказка мох курдук. Биһиэхэ ыараххан хороҕор атыгы. Аты булышкыр дүөрин тамалаппыт буолаллар ди. Аха, да, да, да. Аска тутталлар болная. Аха. Маны буолла чайная ложка нэһэҕин. Бу тоҕо күндүнүй манна бар кальций буолла магний уонна кремний элеменнары эмиэ бааллар. Аны буолла кальций кремний хуох буоллаҕына усваивайся гыммат. Рядом с кремнием. Биэхэ кремний бар. Бу кунжутка кремний бар, уна кальций эмиэ бар. Кальций уонна да атыттар. Уонна кальций кини именно бу кунжуттан уҥуохха прямо барар. Надо надо миэстэҕэ. Аны кыра оҕоттон кырдьаас киһиэхэ дылы туһалаах туох. Асту эмду диэххэ. Оннук эбит. Уонна туох биир үчүгэй суоданан эмтэнээһин диэн баар. Он суодан Отон урукку өрдөөҥҥү тоҕо эрэ умнуллан хаалбыт ньыма. Конечно, ол хомолтолоох баҕайы. Конкретно бу тобу кыырытыгар араастаан иһэллэр. Тобу кыырытыгар буолла туох оҥороллор? Смесь оҥороллор. Ону чайная ложка аҥаара сода, чайная ложка аҥаара ряженка или город. Уонна чайын биир стакан аҥаара бытырытыллыбыт сухари, онтон барытыттан смесь оҥороллор, буккуйаллар үчүгэйдик. Уонна 5 час это убаҕастаах буоллаҕа дии, 5 час сылаас сиргэ турар үрдүк. Онтон мандык смесь буолар да хааһы курдук. Ол онон компресс оҥороллор. 5 бинтэни 5 төгүл оҥорон баран компресстаан баайан баран примерно 15 оҥордоххо алдьархайдык чэпчиир это туруга. Аны интириэһинэй хүбэлэр эбит. Онно үүнээйилэртэн бу бу проблемаҕа туһалаах дөлүһүөн аһа, плоды шиповника, манчаары диэн до корни аира болотного, болотаҕа үүнэр. Тымныы күһүн илибэтэр хаас эдде буду баайан билетээбэ улаханы булан ылыахха хөпсүн. Онно эбиэс солуомата хаамый хаамый дьиҥинэн хахати бу биһи норуот өрүһүнэр туга спирт водочная или спиртовая настойка ньургуһун киэнэ. Ньургуһун киэнэ тобуктарыгар Оннук аха. Любовь Васильевна наһаа олох туһалаах сүбэлэри биэрдин сеп. Мин истиҥник махтанабын. Бүгүн биһиэхэ кэлэн сүбэлээбиккэр. Өссө даҕаны биһиэхэ дьэ кэлэн маннык сүбэлиир буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги сымыс оонньуубут эмиэ биэриибитин кытта түмүктэнэр. Бүгүҥҥү сөптөөх хоруй дулҕа диэн. Онтон кыайыылааҕынан буолла мегафон абонена 612 08 диэн сыпараларынан бүтэр. Күндү көрөөччүлэрбит туһалааҕы истибикки болуу диэн эрэнэбит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.